ipati payung nahuni nalaw pasayap na toras alani marhite ipatakon mata narion ipatu mahamong marhite nalaw pamujiwan kinibata ang giyamannya itangihon ibata marhite tanya muna ilehon na sikop piron golo muna sa jupang na jinalahan dapot na nilo muna horas jam alani yang bro ya silito kora sa tabudari sada maulus yang kami Ani kajang naur malbah bokon si kajang ur medan henakku do boruku cara julu-julu galani angka pamomoan wanita pamagawe kemudian sedon hari muda mana orang di asal mati tuhamu masih loloan marhite ulaka sadario saha solusa tu bagian suti keras leleng mau bangolo di pas-pas Tuhan jala saya hormat tapasa kamu lihat orang masjid jadi seorang mahera moto buruk tapi itu di siala pesta las niroha nak pinatu bamuna apalan itikir dijuhu hamuhan sinatu si pata pas soman naidot ni dengan tubuhku nak kena sona dihamuruk alana do natakas na niya naksada di ubus sinaw nay magiat dua alay walo hudo dua tayo ito di habiyahan na marwa jadi si bayani sawan na udok ba masak waktu ala takas na utohin na buto duro mga anong waktu alay dang dubera Tuhan ini na mga neto para jogata para kita sudah di siarani guru sudah waktu marhite pesta na taulahon na nilahon muna para bitigo saya jerok maharajuki tuburuku do to hilaku aso marhite sepeston ima pesta las nirohon tuyulanon tuduma marlas niroha hita saya martinani marbinegi ma Tuhan tak amat tak dibata saya ditangi hamba akan berhidatau bila yang madihamunyan akan pahutu kasubui las niroha pesta sadaron tutu mahita marlas niroha somani mabere buru loto hela mau udah di mana diamu raja ni hula-hula nami amang raja inak suri pada dia sasamu nama tahun yang lama sebagai tuan nami tu macam seruan nami dari dasar pun naroh yang mangkuk mendung manju martong ini bagai sebagai tuamu naroh motong juga seperti kenon palas seruan nami di marhite dia kapar pesta nahula nami ibu kamu atau marhite boras pir asal sedon itu tu pir pakai baruan pacalongan pir tu di dia yang kapal meromu lobok biru darahnya kapal kamu betul di tambah kamu dengan marhite udah katang yang pun marhite lulus nahabat ulus naganjang ulus sitor orang pita muna mitutu tulan toma cara martua di mata anggiat tor karma uton dapat jalan berbuih yang katang yang muna dapat nani lonjupang na jalanan ganjang barita anauli ganjang barita horas dihami jaka pa mauro muna nang jaka pa hukum muna tulan na bimanjal manjul hami di bagas tikyon lasro hanami di haroro muna jaka pa ngayle horo muna tu hami pa mauro muna rajani yang guru rajani tulang naik ramanot terpeluitanya di bagas sapar pita sasadari dari mau tulang mas marwamu gawe
di pasaha masih dia untuk diwenda yang kebui bastes ini mau masih tua Napola sampai Napola tenang abang perbuat berujing yang pasaha udah sampai mahami baik dalam musik nama partisi Begau musik tahu partis. Atong mau lihat tema perjolo hasang kamu mani reba tanah kita dame bani kajol ma perhorasan manong sahut dita namar bungon siraja di hula-hula itu na dua-dua martatam mabaringin marura jadi horas mato di bani itu pohon itu temu cari itu kita salutna gabe majar horas siraja di hula-hula di pesta lasmi rohong di baik kamu do kokodo jumu tu hami pamurung muna di sono ngaruh hami salhun si raja di pamurung muna si anak kana marluan-luan mulai mohon si raja di ula-ula mulai tanggal saya mohon sahatu tanggal tolu salhuma rohon akai bebere nungan son salhuna jalan di so si raja di ula-ula adong bau babu hami sohon naman ulubay muna di pesta lasmi rohong imasongon apang najagar namar bunga-bunga asakiannya bunga-bunga nauli mabunga-bunga hong nadengan margorasonak kanauli margorasonak kanadengan kaparhorasan panggabiat tuita salona namar hula-hula baru jujulan non
Sono pinaboy. Tarpatu pahami di pesta las nirohon. Tunglas ma rohamuna si raja di ulah kami. Sinobo di mahami. Mampang na jagar. Asal kamu dihami gondang napasahat. Apang na jagar. Tonggidoin na ginuluan at sindo na siniran. Tondita mga sinaran mula ka masih ogawan do masakitan kay masaytaan. Ganun. Ima di pesta horja Opung Samuel Tuhawa baru namin mulai sa maporu tanggal sahat tu baru namin tanggal tun manghihong madohong ibeberinan dari kanong sang puro rohai man tunggal jauh muna karajan awang puro na burcu rodo ako tumandawat tu jakka gokol dong jujuna marhida di haro muna laks rohana namin ka raja ni awang puro kalay na wasa maru lugulok nang jakka tudina marhida di haro muna di pasang pamuruhami masyarakat di hula-hula ingok doh matuak tadi boda ingok doh tidak semua marhula-hula elek marbur manak doh mardongat tu di bini tuamu salunda raja yang berunang marhite di aroro Dan songonon totong dua tulang duit tatabay unang ala ni balgani ng inaktan noon sabok kita mga linati asayro na tua-tua Molopolta kulang tula turtule martuba na bor di halaman. Pasal sopa tu hula-hula, ikono dudo si manjujuk, sopa do tangan. Ingodan. Oke. Ano mo lo mitagod na unang tor humusor hamu berangkat. Sibil berangkat unang berangkat tadi. Jadi soalnya masih rasa. Ano suruh nami menor tor do nahita. Amang pande nami. Badara guru humundul badara guru pada botak. Partarias na malo na niya manogot tinaruhon mo dari kahit pa sa paduhami ko sila dyan ula-ula namin alipitaw namin mabigodang mula-mula aasa agiya sa daruhan mo na makuloy at kabita-bita namin ala niya magkakita namin ibay namin godang mula-mula basa habita-bita
Bitaw namin lagot kag sogba.
Yes, natongki ati. Raja Agung. Doh tuh natonggi. Do natongki. Tasakui mak, tasakui. Tapuji matwata marga ngabasa. Nabar yang pertikia di maras dirokai. Nang diaka salut bentita. Raja Dewa Guru Nabu Cuak na basa. Nung mahui di hari salut na pambayan amun na kanauli itu hati. Di pasat tamu na sinari muna di balian nang dihutan. Di pasat tamu 5 rupiah na tinupon ni pemerintah. Takas ku jalur kami dan inak takas sekam. Raja Dewa Guru akalay na burju. Buru matok kamu di pancu. Alayang go di pambayan. Anak doamu di kami kaito. Akalay na burju. Marite ma pasabat tayo pasuk-pasuk. Asa binangan isopin buka matu tarabu. Tu sangkar ma porik tulubang mana satu. Horas ma parala dalam mangomoma nang akka dia kabar 33. Sinur ma pinahamu na kaito. Gabi ma akka na dulu. Sibul ma godang ma mere nami so dulu sepura-pura. Saur ma dua mau kale asaro padukunan di bulan. Horas mau diutak. Horas ma nang akka di balian. Asa ma panahan to dolo ma akka na marubian. Horas mari kami seraja dia udah jaman jalan. Lo juga dalam dia mau kaito dia karena maya. Sibuk dia ulang maunya. Apa pada namanya? Ano pela o kanapin baru kayak itu agak musik. Berak kamu mah kayak itu tak lembut tadi belakang. Lihat pas nepahir panggul seneda, kurang dilepit. Masuk ada bola. Bola tu siksa, rapat rokam. Yan, iya, ada dulu. Iya, udah dilopit. Bahaya dengar. Anong dari beliau kairo? Di dia be. Unang siga-siga kamu. Lihat kamu belum lepas. Saw mo na mi. Akka ito tilas nyari. Waktu peso ko ni. Yung natuwe-tuwe asal lo na tilombo. At tamo ba asbera. Bada-bada tu dito barsuko mana ka ito na butyo. Jauh ba di akan warsarta. Matutu. Apa pada namin? Namin pasato. Pasu-pasu mahami mari ti urusan. Baik kamu namin musik na partusin. Ada gondang bulu nina. Itu orang jay. Baik kamu namin gondang bulu nina.
si koko namin mas sa mga tua-tua sa kajang maulu cokok mawakuan di uru di bukulan si kajang uru masuk saruna raja na uru jalan storok pinopar jalan saruna mau di pas-pas buah Matuto. Mauliate sirajan daula. Naung di pasata mo ulos sampai ulos sahat tu habis saruna si raja ni buru-buru muna. Atong doholan na may masawa pa doon na tua-tua. Bola-bola tak bulat tulang tuk-turdo sinontak ni bulan. Pasupaso na bulan siya tibata na pinasaan sabun mo si raja ni ula-ula. Siya gima di pasaw Tuhan. Matuto Yang jori-joro ni bo jabu hasurong adong dobor siahaan permain di sila Citio. Baik dia yang salah atas padomu matu si Tio. Di Bugasan pesta rakta di Bugasan Tikyon ima diap ka jojo muna tuhami ima paribam muna ali muna ima di pesta las neroha di Bugasan Tikyon rodo hami paribam muna do ali muna di Bugasan Tikyon mau lipe akka bona sibut semonon tawo nami ali muna paribam muna terop sasadia hami siang dia ma akka alani pesta las neroha dia kalungata tu somonope naboy hari na malupi hamuna muna tsunami ang dia manyan las roha muna mamere kami ali muna paribang muna di Bugasan Tikyon sila sa mangguli bolo ma pesta akka ali pariban doho duhami maulay so wala ma sasa namin muna siya lalin ano ho pa pumami sa ating misyon muli peso sa diay dia mo muna namin pakihan mo may tubag di Bugasan pagpesta di Bugasan Tikyon so ni makawasan namin dia mo na muna namin langsung waktu bonus tapuji bantuan tempat di kabasa nama kalian pikir kita boleh tempat dipasok nungguin berdua tuh saya dari Paribanan di jujur namin dak kerok salpu matok ada jauhmu rodo matok mata matok kami ini dia parang dahulu pengantarannya apa pengantaran dulu perhide dia rohmu yang kepanas rohman di sada ni rohmu dan raja di Pariban ima dilas di roha bersetengah tahun lalu bapak itu sari-sari untuk sampai agia batu ada lalu sada tanya kita asa pesta tu pesta saya tahu dah asa di pas itu sampai kan tahu dari bagian nang sore nang tuh Ima dinawar ulahon pesta namal gahamuli na manako saring-saring ni na dua-dua muna masih diduruhan namin doon sa huta alay wala tukso ka ng pindi naroro namin para buhawahero mamu alay gunang dobi na magkarejoy si karejo wala doon nahurang diag ka pangaladaran namin diag ka pamilita nakid di siya kami doon sa huta mo jumulo mahami marsat tawi ade doon sa huta so kung mga ata na bendek na uwi tarpasat tawi maradupog kamu mardong ang bulyate
Dua bubar musim nabi. So dito, last daw matukang mo na iso. Adiyaw, makasih, soko. Ilalaro ang makalas doon, matapasahan niya natin. Kami ang kalolas sa utamo, dinamula-ulaw kami. Nang buhay sikop ulaw namin ang gulang kalah ni Hamo. Doon sa hutan namin. Las roharay. Holan hata mauliati doon na buhay tarpasahan tabi penuain tu Hamo na. Dilas di rohana namin di. Ang arong digidyan ni hata mauliati doon holan namin doon petu Hamo na. Diulahok kamudo ang kaulaw namin. Na sopola parpikir Hamo ditinggal hokamun na sa kasulang mo na rikoti holang alani kami alani nantar malo sa kami diangka na pinatuba mulai Tuhan tama na mangalian ng kagajat lumur di kita mangalian kahibasan ng giat tujuluan dan don mula tu ngadon diangka ulawan na basa di ulawan las di roha barang diangka arsak pei boy hita diang sauduran tuduru tudaruan rap mangula diangkas yulauni ido pos birohanami dihita damar sahuda alani kawa kainang holan mauliate ruwena boy tarfasahat tabi itu habona agiat matu juluan nerios sadamatan yakta lam sadama dudunya diangka parrohaun. Pahami somon na pinangido di rohamu na magpailas rohamu uli somon dia benon di haroronami di nakawan da buntok kamu hanas kamu mayate akar nasa utarami madu kami maroman da buntok kamate parmusi kami bayang ako naksumpay sa marsupahami tuhan talawar dua di mata dan tulungan kami sa hutaw na sarap parlasiro kami.
Tu dia do benar nabi. Gawe makaro sahutarami. Songon dahulu nak tinot tukso tarpatu pahami do be. Songon naliak kana hilirim ni rohamuna alai dan nama balosi ala di udah kamu ulah nami daw. Dengan ani dong. Ala ni las mirohan taru bengasa sadarion. Bang Yunton dah udah yang ada udah dia nuai kerahian dah udah hari cuacanya teh bagian uli itulah mirohan nami. Jala sikop ulah nami ini. Didongani hamu habi dalam batu remo. Jadi tuk somoni beso saja na doi tarpadu hami dalam nabi barsoba tu hamu. Pakai hamu mai tu akah hale hetanna dia kapas itu na tongki mai. Sorry bari sahat di bandohan nabi. Derarami na polisi lu sampai ya deh. Muna naman orang kita rumuli mahasubutan. Muna siya naman kaulonon tumajalas nurhanami akaraja-raja sa pasar Budomi do namora na to tuan hutan na sulihami. Di Watamudo, hatani na dua-dua matang matutu sa mong balado, berit sa mong parira. Tandalo ha muna, hasuhuto turis ko mereka ng kapaliligong muna. Mula siya nakiliya ka muna ng maramarangi sa ato ng marmarula ng namarianak ko. Alani, ondo las niroha namin, may nawalaro amin di pesta na jagaron, pesta las niroha. Nung natulog siya ka niroha muna, di ba ito bahamu? Inga na muna sa luho na ko para ni natudo muna sa daroha mo. Marideong ma, dako ka sa mga ituwa, tomba di dala niya muna bago nilului, jupang mana dinalahan muna, anda mo rin nilulu muna, hagabiyon do asa ka mo do, niya kahamaraw niya muna sa luho na. Sa ikawi mga musuli, nung matulog sa kaniro mo na dala mamora ng marsakap, paso-paso ni Dewata, doon sa ngalan namin ang karaja, nang hula-hula muna. Mati ang kapangulan ni Huria. Marideon, inestirohan namin manawatok ka muna, ano kumabumuhami, nagsusadya na tarpatumahami, ilok na tuwa-tuwa, Pinoy taratala na sa alam ni Gibagodang. Nagsunda ala itong magdalan, ala kasbenon na hurang-hurang. Diya kasangat namin doon ang raja pasari Budomi, doon nastirohan namin. Alanong nga huwirin kami, balitang mapagabi ng buglaw si Ruan. Tambaleng kami na nasimuna to yun nun. Alanong nga huwirin kami ang masipololoan. So malanila sa paruha mo na, diya ka naman dyan, haroron namin sa taong masya raja. Anong naman eh? Pamalagang sa bahay na masada, nakanong eh? Atok sumarima, natarpatubahami, ipasada do sudiyang, niya matutulong noon yan. Ay kamu may tunaporlu, dilas na roha muna, tanda na may kamuna hamuna, tunyanan, tubasir na martinig-hindi, tubasir na marlapis-lapis, doon diyaw na markota. Tujuan namin ang matara dyan ang mora, pangulan ni Hulia, pemerintah setempat, Naksoni sangat dia mu yang mata raja do namora yang keterlibat. Ya kemaniru mu namang raja yang suri pada maras rohanami. Tong dibayuti utang satu nama niku biji ulam namiong. Mari tidak kapan uturio. Do dia ka napasahaton dia ka pangajalio. Tuhami di namulau-ulau sadari. Mamang raja lang di basahatan urbe marhitehon dia kemati. Di babu-babu dalam muna mengurupi kami dia kena poin. Bagu nomor satu dulu nomor rubian Horas mahami hari pengguna manjaluk Horas manang dia mulia kamata raja na tuan nami di nama ade. Hei, begitu. Soalnya masalah nami yang raja. Tu antara aja na dua-dua nami. Baik di kami, gua tak sempat.
Kalau tumpi akatarak di gurumu kebanyakan orang lain. Pasu-pasu ni raja do naik pasapon na tuamu. Gabi mo. Unang gabi adong asin tanggap muna. Jadi mudah tema parjulu mahuluk kami di hatanena dua-dua asa martabda masa dulu marujung masa suriga tada manang tau mudah tak pesta horja di Opu Samuel laos mangyu akang gina rodi sudi pinoparna gudong bari hita saluna kabangadina betul asarona naik mamuse dalam tibulo raja naik sulu mamar dua-dua saat matuamu pasu-pasu raja liling mau mangulu saat mahamu tu nasa orang matua atau bisa senalai ke parang Arab pasti garu-garu saluhun na hata nauli na hata nadingkan nasihat rada nasihat na tua-tua nasihat huda-huda muna aku hamu mai marto mari jam atau parmusin nami on margen gai don nolong nama kok jalan sida ada kok nanya duluan panjur rumah daunan nami tadi pasu-pasuan nama dok asa timpu mak tiang di rumah timpu depe tiang di sopo sorma tua mah muna akan dua-dua di panggilan tahun kacang umur diamu akan aposong Betul. asa siarnya mah mulai balian lupa tangan mulai hutan dia karena mangeruton jumpa Maria pasarusian parsaulian saat mahal panjang waktu nasa rumah tua atau tutu main aduh tio main alote makuring di atas batu hata pas-pasuan nasa kula-hula musya kada sana tua-tua una mamubai una mapase aku mamubai mak kemana parpos ini asasa pangiduan di berasut tot seraja tumput mula cari nabulu sinura pinana sida kawinan dulir sida manjadi yang kena pinikiran sida baik kamu mah dia menang tempo nunggu juga